Helo, fy enw i yw Wendy Jones, dwi'n dod o Gogledd Cymru a dwi 'di sgwennu tamad am uh, diffyg clyw a collad a hunaniaeth. A mae'r teitl Aildanio Atgof, um, dwi wedi galw fo'n Aildanio Atgof neu Distawrwydd fy hen ffrind. Hello, my name is Wendy Jones. I'm from North Wales. The piece I've written is called Aildanio Atgof, neu Distawrwydd fy hen ffrind, which is about a rekindling of a memory, or the alternative title was Silence, My Old Friend, and it's about deafness, difficulty of hearing, and loss at a young age, and identity. Collaf y gydsyniad meddal yn ddiarwybod am ddegawdau. Gwenaf mewn sgwrs gan ddwrdio fy hun am ddiffyg canolbwyntio. Pan ddaw prawf clyw, rwyf yn dychryn gyda'r holl sŵn. Adref gyda'r teclynnau clyw yn fy nghlustiau, mae fy nghalon yn curo. Oes 'na rywun yn y tŷ? Mae llawast fy nghot yn crafu yn erbyn y defnydd. Dwi isio rhedeg allan o'r tŷ, oddi wrth y syna diarth. Dim ond llaw sydd rhwng hyn a fy hen fyd cyfarwydd. Rwyf yn ei ymestyn, a thynnu'r ddau gymorth clyw allan, ond mae'r atgof wedi ail-danio. Llithraf i'r iaith Saesneg wrth ei gofio. Owen. Pam? Y rhes o lyfrau Saesneg ar y silff yn ei lofft uwchben y garej, efallai? Gyda'i fysedd y bu Owen yn creu geiriau, y rheini'n dawnsio fel gloyn byw. Cyfeiliodd symudai fysedd gyda llafariaid hir afreolus, heb gytsain i'w torri, a'r sain fel cerddoriaeth arbrofol haniaethol. Roedd fy Saesneg fel cyfrinach a oedd wedi ei blygu mewn hancas a'i gadw mewn drôr. Tybed os oedd Owen yn gwybod fy nghyfrinach? Cymraeg yr oeddwn yn defnyddio ar lafar, Cymraeg cyffredin fy nhad. Remember to say your prayers before you go to sleep. Ogla bwyd babi sydd ar y bwyd moch, debyg i uwd melys. Dilynaf y bwcad haearn a sudai yn ei law. Daw gwich y moch yn uwch wrth nesáu. Rhyw groen pinc sydd ganddynt, y creaduriaid, fel petai nhw'n crasu yn yr haul. Eisteddwn ar lechan ben wal y cwt moch, yn crafu eu cefnau wrth i Owen eu bwydo. Rwyf yn bump oed ac mae yna ferched yn chwarae efo fi yn yr ysgol. Dwi wedi cael mwrthwl i daro bord pan glywaf sain. Y ddynes y daeth i'n cartref ryw gyda'r nos efo fy nhad sy'n dod i fy nôl. Dynes gwallt ddu mewn steil a gelwid yn beehive a llygaid brown ganddi. Nid wyf yn nabod ofn eto. Mae ei cherddediad yn fân ac yn fuan, ac rwyf yn trotian ar ei ôl. Daw ei llais cras dros ei ysgwydd i fy nwrdio am fethu prawf ysgol. Y prawf clyw. Mae hi'n dwpsyn, a tydi hi ddim yn sôn wrth fy nhad. Yn fy mreuddwyd, mae fy mam yn fyw ac mae fy nhad yn chwerthin. Mae chwaer fy mam yna. Mae'r ddwy wedi bod ym Mangor. Wrth gael panad mewn caffi, clywodd fy mam rywun yn deud bod y Saeson yma mhob man. Gyda'i ychydig o Gymraeg, mae fy mam yn llwyddo deud, Dwi'n dallt be dach chi'n deud. Plant y Blitz yw'r ddwy. Plentyndod yn chwilio am loches oddi wrth y bomio. Mae Owen yn galw am banad trwy ddrws bach y tŷ. Rwyf am gael benthyg un o'i lyfrau. Un o'i lyfrau Saesneg. Cymro Cymraeg yw Owen, ond mae'n ysgrifennu nodyn yn Saesneg. gyda llaw ysgrifen copperplate hardd, a'i ddangos i fy rieni. I am completely deaf, and she is a bit deaf. Ond mae yno dwll yn o'r tŷ, ac nid oes modd cyfleidio fy mam. Diolch yn fawr. Thank you very much.